Откуп паприґи почал дас пред 10 днями и початна цена була за паприґарох досц вигодна. Випатрало же сезона добре почала. Ево, у моєй 27-рочней паприґарскей кариєри, кельо я 27. рок як садзим, таки проблеми зоз откупом ище увалалє нє було. Було даєден рок лєпше, даєден рок слабше зоз предаваньом, алє того року стварно можем повесц же нїяк нє идзе, то стварно откуп, єдноставно шицки откупйоваче цо зме им потераз предавали, гваря же застой, стоя, нєт хто паприґу купиц, випатра же анї вивоз нє барз идзе. Так же анї ми єдноставно так обераме же кельо вони нам откупя, тельо обераме, то стварно минимални количества. Гоч обецане же того року откупйовачох будзе вецей як влонї, их число остало исте и ище ше и зменшел откуп. Преценює ше же у одношеню на исти час прешлого року откупйоваче превжали за половку менєй паприґи. Перше єст вецей паприґи, шицки глєдаю здраву паприґу, значи купец вон сце здраву паприґу и то є то. Може буц ище нє почала, знам же у Керестуре, овай, приходзи скорей дакус паприґа, та нє почала тота баш права сезона, алє я думам же наиходзаци днї укажу шицко. Вироятно же и будзе так, алє уж досц паприґи по польох презрело и будзе одруцене. Так же велї паприґаре прето, а и пре нїзшу цену и вельки укладаня пре бактериози, на концу рока нє буду мац позитивни салдо.